D'abord, d'abord, il y a le petit, tout petit qui vient de naître. Sa maman le prend dans ses bras. Et on lui annonce, ces messieurs de la médecine lui annoncent qu'il est atteint d'un strabisme, cette infirmité où l'on perd où l'on perd la confiance en soi. Elle sait, cette maman, que l'enfant va peut-être en souffrir plus tard, beaucoup. Alors elle prie le Seigneur pour que son enfant endure le moins de souffrance possible et que la vie lui épargne la méchanceté des gens. Elle sait aussi que cet enfant, depuis qu'il est dans son ventre, sera muet comme une carpe très très longtemps. Il faudra beaucoup de choses pour que ça change. Alors, pour communiquer avec lui, elle s'est mise au langage des signes. Voici tout ce qu'elle a appris. Ensuite, il y a le môme qui a grandi dans un mutisme alarmant. Au collège, il souffrait beaucoup parce que ses camarades de classe se foutaient de sa gueule, se foutaient de son regard tordu. Il souffrait parce que on se moquait de lui. Alors, pour évacuer la souffrance, comme il ne causait pas, il s'excitait sur sa mère.
Il s'excitait sur sa mère. Ça a duré longtemps, longtemps. Et après trop de mutisme, il finit par tomber malade. Au niveau psychiatrique, je parle. On le diagnostiqua trouble schizo-affectif, mélange de bipolaire et de schizophrénie. Il aimait sa mère, et le temps passait, il aimait sa mère toujours autant. Et aujourd'hui, nous voilà. Il décide d'écrire un poème à sa mère. Il sait comment créer un poème, il savait comment... Il a eu 15 au bac de français à l'écrit, comme un tas de poésie. Donc il savait, il sait écrire, en fait, il a toujours su écrire la poésie. Et donc voilà, il écrit ce poème où certains passages frôlent l'inceste, mais on peut l'interpréter autrement. Alors il démarre par le squelette du corps verbal. Je vous le présente maintenant, ce poème à l'état brut, comme on dit. Il sait bientôt qu'il va s'étoffer de beaucoup de choses, mais il a trouvé ça pour faire son poème. Le squelette, l'ossature, l'ossature, l'ossature du corps verbal, le squelette du poème. Ton sourire est absolu. Je ne me rappelle plus. Jeune, je n'ai, merde, le monde. Je n'ai pas vu le monde. Je n'ai pas vu le monde naître. Je n'ai pas vu le monde. Je n'ai pas vu le jour de ma naissance. Je n'ai pas vu le jour où ma main droite rencontra la main gauche. Je n'ai pas vu ta main s'ouvrir. Je n'ai pas vu les liens se défaire. Le maton a laissé la porte ouverte. J'ai quitté terre. J'ai sauté à pieds joints dans les flaques. J'ai défait le jour à coups de pioche. Je me suis couché chez les morts. Corps contre mort. Quand tu mourras, quand je te mourrai, quand je te murmurerai, quand je nous aurai murés mourants, placardés de murmures sérigraphiés de silence, copier-coller du réel à vendre. Quand je nous aurai murmurés, quand je nous mourrai, quand j'ouvrirai les yeux, alors je ne verrai plus rien.
Enfin, le poème est né, et le poème mourra ici, parce qu'il l'a décidé. Pour ce faire, il a pris toutes ses tripes, toutes ses entrailles, toutes ses viscères qui sont en lui. Il les a déposées comme un palimpseste sur du papier. Et là, le corps verbal devient corps, parce qu'il y a quelque chose au-dessus des os, du squelette. Le corps verbal devait comme les hommes, comme chez les hommes, le corps verbal a besoin d'une ossature et d'une garniture, en quelque sorte, comme on dirait en cuisine. Donc voilà, c'est les viscères, et il peut parler du passé, il parle du passé, il parle de tout. C'est l'accomplissement de l'artiste, quoi. Ce poème est quelque part peut-être la clé de voûte de sa vie. Faire du bien finalement des gens, se réjouir se réjouir du sourire de sa mère, qu'il aime comme un fou. Et voilà, pour lui, il enfante ce poème qui est un corps verbal parfait. Même si le langage n'est pas toujours précieux. En tout cas, il a essayé de rendre précieux ce langage d'amour. Et il remercie sa femme, il remercie sa mère de l'avoir fait naître. De l'avoir fait naître. Ton sourire est absolu, à celle d'où je viens. Je me regarde en user la glace, en la salir par des éclaboussures de haillons. Je me regarde du fond des mystères, au ras dans les caniveaux de Paris. Je ziote mon nombril, ma tête en transperce mon ventre, puis mon dos, et réapparaît derrière, défigurée, sordide, hurlante, plus haute que mon cul. Je regarde mes viscères, mon fouillis, mes immondices mis en sac. Voyeur, emmerdé en quête de fascination jouissive, je m'essuie. Suis sur ma paire d'étangs vaseux, parfumés de toiles d'araignées hideuses, de mousse passée, décomposés cadavres de toute une vie. Je ne me rappelle plus de mon âme en plein vent. Je sais salement les chambres bleues de la Gauloise, les marées noires, les banquises de l'esprit sur la mococadis du dit, englué dans la nuit noire, rôti au four comme un vulgaire poulet. Je jeûne pour être si mince, de plus en plus mince. Je jeûne pour me réfugier dans l'abondance de soleil et de rêverie. Je n'ai que des genêts à épines, aïe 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 aïe. Je n'ai aucun dieu, aucun maître. Je rejoins Léo pour la mémoire des étoiles et la mère bergère. Je dis merde. À tout le monde aurait ajouté Artaud et sa fécalité arborée sublimée en vers. Que viva la révolution, le maquis, et puis les coquetteries dans les yeux de Dalida. J'ai mal vu le monde naître. J'ai mal vu le monde. J'ai mal vu le jour boiteux de ma naissance. J'ai mal vu le jour estropié où ma main droite rencontra la main gauche. J'ai mal vu ta main s'ouvrir. J'ai mal vu les liens se défaire. Le maton a laissé la porte ouverte.
J'ai quitté le sang de la terre, si proche, la poche, naissance du monde. J'ai sauté à pieds joints dans les flaques pour me convaincre. J'ai tenté d'axer tout un coucher de soleil flou à la bonne mesure. Et cela vainement. Quel événement! Je me suis couché chez les morts routières, corps contre presque mort. Quand tu mourras, quand je te mourrai, quand je te murmurerai la vacuité d'une dimension, l'effet que ça fait à l'œil, la sensation obligée comme un courant fluvial bien installé, sans jamais de déraillement. Ô gêne intime, ô blessure béante à partager avec n'importe qui, ô l'effet que ça fait de mater une illusion d'optique. Quand je nous aurai murés, mourants, placardés de murmures sérigraphiés de silence, copier-coller du réel à vendre. Quand je nous aurai murmurés, quand je nous mourrai, quand j'ouvrirai les yeux, alors je verrai bien, mais mal. Avec un œil trouble, abandonné, embarrassant pour la lecture claire du monde. Je me cache dans cette poche première, bien au chaud, les yeux qui me mangent le visage. Errer en toi pour une germination de tendresse, rêver au loin ton port ensoleillé, prendre tes rues à contresens et te retrouver le lendemain sous un arbre épargné, à l'entrée d'un immeuble un soir d'hiver, où on s'obstine encore entre griffons et croquis. Ô langue maternelle par laquelle les étoiles, que l'on se partage du bout des yeux, se comprennent, se mêlent et se rapprochent les unes aux autres, formant ainsi des constellations nouvelles qui ne sont lisibles qu'entre nous. Ô langue maternelle, qui consiste, langue française du baiser chaste, à ce que tout cet amour platonique déborde de la normalité. D'ailleurs, des gens sans doute jaloux m'ont pris en photographie à mon insu, si bien que la rumeur passe partout pour m'avertir que l'on me recherche, pour avoir trop aimé ma mère. Malheureusement, la photo est bonne, claire et nette, et rend parfaitement l'erreur. Et je suis presque sûr que je serai châtié pour avoir un cœur trop généreux. Heureusement, la femme du président semble être troublée et émue par mon cas. Quant à ma présence, elle accepte de m'accepter à sa table. Visiblement, elle en a marre des couperets successifs de la guillotine et des exils forcés sur des lieux isolés. Je suis à ses yeux la crapule au doux sourire. Ô langue maternelle, je suis le voyou du jour qui a une petite gueule d'amour. Ô langue maternelle, ô mon cher français matière gréco-latino-classique, féerique, dorée, dentelière, vivante pour un épistolier célébrant la femme aimée sur hémicycle. Grâce à vous, je peux louanger quelques dieux ailés. Je n'ai, en effet, pas besoin d'intermédiaire angélique pour remercier les dieux d'avoir conçu ma mère de cette jolie façon intérieure. Mais la photo est bonne, juste en deuxième colonne. Que va-t-il m'arriver? Je suis l'assassin de service. Ô langue maternelle, mon verbe précieux fait des tours et des tours de langue. Tout cela, c'est de la rhétorique, des figures de style à foison et des images qui campent, sculptées dans le marbre, très bien veinées sur un piédestal. Ma mère si haute de vertu, et moi qui suis si noir en retour, et j'en pleure, et j'en pleure. Ô langue maternelle, là, la photographie est bonne. Je vais être pendu ce soir, à moins que la première dame de France intervienne. Par chance, selon elle, je n'ai pas l'air méchant, et elle veut me conduire sur le chemin, simple et conventionné, du palimpseste orné, du papyrus aux lettrines d'entrelacs, hauts et chevaux, des traits ondulants qui se lèvent autour avec harmonie. Elle veut me conduire vers un certain repentir, à diriger sur le tableau des roses peints, sans trop d'envolées lyriques, et où chacun reste à sa place, comme convenu, selon les règles de la bienséance, du décorum, un lien à couver dans sa verticalité, dans sa rigueur verticale.
La nuit est passée, longue et soucieuse, à s'en arracher les ongles. La dame m'a gardé vivant, parce que, paraît-il, il n'y a jamais d'excès en amour, et parce qu'elle s'est aperçue que j'avais en fait l'œil plutôt intéressant. Elle plaide solidement ma cause, fermement. Alors depuis, j'en désire toutes les femmes, toutes. Même jusqu'au travestissement non interdit, jusqu'à une libération enfin rendue, jusqu'à un lâcher d'étoiles enfin libéré à tous les vents. Jacob, Isaac, Yo-Yo, Vani Rostakovaci, Brigné, 1er juin 2025. Il court, le furet qu'enfume dame. Il court, le furet qui se salit. Il est passé par ici, il repassera par là. Il court, le furet qu'enfume dame. Il court, le furet qui se salit. Il est passé par ici, il repassera par là.
Enfin, la vraie fin. Voilà, mais maintenant, il faut parachever ce corps verbal. Maintenant qu'on a l'ossature et les viscères, il faut quelque chose qui manque, la cerise sur le gâteau. La chose qui fait qu'un corps marche, c'est le sang. Le sang, vous dis-je, le sang de la maladie, le sang absent dans la maladie mentale, le sang quand on a mal, le sang qui viendrait irriguer les viscères et l'eau et les os. Alors le texte s'enrichit de métaphores, de figures de style diverses, jusqu'au maximum. Une envolée lyrique se produit qui touche à la perfection. Le but là, c'est de trouver la beauté idéale, la beauté, la vraie beauté, la beauté qu'ont ces dessins de Visser par Gérard. La beauté d'un texte, du corps verbal, parachevé, enfin. Enfin, le sang, le sang qui est absent dans les maladies mentales, mais le sang qui est là toujours, qui nous rappelle qu'on a mal, qu'il faut opérer. Le sang qui peut-être se contente est mieux sous terre. Il se porte mieux sous terre peut-être. Le sang qui coagule, le sang. Ton sourire est absolu. Je me regarde en user la glace, en la salir par des éclaboussures de haillons. Je me regarde du fond des mystères, ô rat dans les caniveaux de Paris. Je ziote mon nombril, ma tête en transperce mon ventre, puis mon dos, et réapparaît derrière, défigurée, sordide, hurlante, plus haute que mon cul. Je regarde mes viscères, mon fouillis, mes immondices, soudainement mis à nu. Voyeur emmerdé, en quête de fascination jouissive. Je m'essuie, suis, sur ma paire d'étangs vaseux, parfumés de toiles d'araignées hideuses, de mousse passée, de lichen décomposé, cadavre de toute une vie, ô jonc fabuleux ou pourri, tout un léviathan, lettre après lettre, magnifiquement. Je ne me rappelle plus de mon âme en plein vent, et pour cause, elle est partie dans les cieux, tel un jardin orné d'une pluie qui remonte, ô torrent inversé. Je sais salement les chambres bleues de la Gauloise, les marées noires de pétrole, les banquises de l'esprit sur la cocadis du Die, englué dans la nuit noire, étoilée, rôti au four comme un vulgaire poulet à déguster goulûment. Je jeûne pour être si mince, de plus en plus mince. Je jeûne pour me réfugier dans l'abondance de soleil et de rêverie. Je n'ai que des genêts à épines, aïe aïe aïe. Je n'ai aucun dieu, aucun maître. Je rejoins Léo pour la mémoire des étoiles et la mère bergère et ses moutons d'infini. Je dis merde à tout le monde, aurait ajouté Artaud et sa fécalité arborée sublimée en vers. Que vive la révolution, le maquis, les gorgones qui tirent la langue, et puis les coquetteries dans le regard de Dalida. J'ai mal vu le monde naître,
car je suis seul, car je louche. J'ai mal vu le monde qui, lui, m'a vu naître seul au pays des infirmes. J'ai mal vu le jour boiteux de ma naissance, d'un œil qui préfère le plan au volume, au relief. J'ai mal vu, je me suis vu mal au jour estropié, où ma main droite rencontra la main gauche. J'ai mal vu ta main s'ouvrir, laissant en moi cette tendre blessure qui se fermera un jour pourtant. J'ai mal vu les liens se défaire, je voulais rester au chaud, devant la montée en puissance de redoutables prédateurs pressentis. Le maton a laissé la porte ouverte, m'obligeant à glisser à travers toi, comme un glavio, comme une erreur. Non, comme un tout petit rêveur, à la peau lisse et au cri tout cristallin. Et j'ai chanté derrière la feuille que j'agitais de gauche à droite, rêveusement. J'ai quitté le sang de la terre si proche, la poche, naissance du monde. Je suis né étonné, m'a-t-on dit, étonné devant les splendeurs du pays Inca, aux portes du soleil de Tiahuanaco, au vieux pic Machu Picchu, étonné déjà du masque de jade du roi Pacal à Palenque dans le temple des inscriptions, ô escalier superbe menant au sous-sol de la pyramide, son tablero génial, aux prouesses architecturales, étonné du zoom superbe entre l'espace et puis la terre ronde, et puis l'Amérique latine, et puis la cordillère des Andes, et puis la fabuleuse cité de Chichen Itza, et ses colonnes, et ses chacmoules baignées de lumière et d'or. Ô générique sublime qui traverse les âges, sans jamais de lassitude, ô sentiment intact, car c'est ici que ma vie a commencé. J'ai sauté à pieds joints, dans les flaques, pour me convaincre que je visais droit les éclaboussures. J'ai tenté d'axer tout un coucher de soleil flou, et j'ai cru y voir l'amour des démesures s'y implanter à la bonne mesure. Et cela vainement. Quel événement! Je me suis couché chez les morts au tiers. Je suis resté tout con devant un hologramme, comme si l'image me renvoyait à l'évidence que je loucherais toute ma vie. C'est du moins ce qu'avait dit cette docteur. Cruel. Quand tu mourras, quand tu la sentiras dans ton ventre, ma petite mort, quand je te mourrai sans l'avoir fait exprès, quand je murmurerai les mots glacés de la mort, les petits mots mortifères répétés interminables, la vacuité d'une dimension. Ô effet que ça fait à l'œil, la sensation de passer d'un regard directeur à un autre, la sensation que tout fuit qu'on le veuille ou non, la sensation que le regard est de terre, irrigué de sang et qu'il bave des mots grotesques, la sensation de n'avoir aucune mainmise pour un courant fluvial bien installé, sans jamais de déraillement, la sensation que s'effrite cette terre, qu'elle est la proie des limaces gluantes et des vers voraces, la sensation que les nerfs optiques s'en mêlent dans une confusion de bave, la sensation capitale que tous les malheurs du monde se rassemblent dans cette capitale qu'est le cerveau, sa zone arrière, je crois, derrière les oreilles, les conflits, les anomalies y sévissent, d'où cette douleur très localisée, les temps de grosse fatigue. La sensation brouillée d'un marais vaguement imbibé, infusé, d'un vague brouhaha, d'imprécise traînée de sang, de boue, et puis coagulation vague de toute une atmosphère confuse qui ronge avec une très grande précision la mangrove, une coupe nette appliquée pile aux muscles défaillants. Ô salamandre évarant des mangroves, ô muscles attaqués de l'œil du gueux que je suis, avec promptitude et exactitude, au point précis. La sensation de sentir ses nerfs optiques dans une mare au pays de Victoria française. Ô vitraux d'une cathédrale gothique, d'un cimetière suranné, de ces de profundis gravés dans le granit. Ô sublimation morbide. Ô gêne intime. Ô blessure béante à partager avec n'importe qui et qui se propage. Ô l'effet que ça fait de mater une illusion d'optique.
quand je nous aurai murés, mourants, placardés de murmures sérigraphiés de silence, quand je nous aurai emmurés, murmurés, martèlement de la plainte de cette gêne, et ce silencieusement, avec des bruits tout rikiki qui racontent les mots de l'absence, du somnambulisme immobile. Copier-coller du réel à offrir, des fleurs dans les yeux. Mon poème, pourquoi l'offre-je? Quand je nous aurai murés, murmurés, quand je nous mourrai, quand tu sauras que je serai taiseux comme une carpe de naissance, peut-être à vie, quand j'ouvrirai les yeux, alors je verrai bien, mais mal. Avec cet œil trouble, abandonné, non abandonnant, pour la lecture claire du monde, je me cache dans cette poche première, bien au chaud, avec déjà les yeux qui me mangent le visage. Aujourd'hui, j'ai passé le cap. Après tant et tant de vagabondage, d'errements à n'en plus finir, ô labyrinthe, ô dédale, errer en toi pour une germination de tendresse, rêver au loin ton port ensoleillé, prendre tes rues à contresens et te retrouver le lendemain sous un arbre épargné, à l'entrée d'un immeuble un soir d'hiver, où l'on s'obstine encore entre griffons et croquis. Ô langue maternelle par laquelle les étoiles que l'on se partage du bout des yeux se comprennent, se mêlent et se rapprochent les unes aux autres, formant ainsi des constellations nouvelles qui ne sont lisibles qu'entre nous. Ô langue maternelle, qui consiste, langue française du baiser chaste, ou patois les soirs de bal d'aguichage, d'invitation à la danse, à ce que tout cet amour platonique déborde délicieusement de la normalité et envoie les amants de toute une vie vers un jardin d'Éden, un paradis pour tous les sens, où tout baignerait dans les rues de miel et des reliefs apaisants de quiétude, d'aurore boréale. D'ailleurs, des gens sans doute jaloux m'ont pris en photographie à mon insu, si bien que la rumeur passe partout pour m'avertir que l'on me recherche pour avoir trop aimé ma mère. Et comme un malheur ne vient jamais seul, la photo est bonne, claire, nette et précise, et rend parfaitement l'erreur. Et je suis presque sûr que je serai châtié demain matin, bûcher ou échafaud, pour avoir eu un cœur trop généreux. Heureusement, la femme du président semble être troublée et émue par mon cas. Quant à ma présence, elle accepte de m'accepter à sa table. Visiblement, elle en a marre des couperets successifs de la guillotine et des exils forcés sur des lieux isolés. Je suis à ses yeux la crapule au doux sourire. Ô langue maternelle, je suis le voyou du jour qui a une petite gueule d'amour. Je t'aime, ma mère, mamie, mamie, la meilleure de mes sœurs d'amour, ma frangine. Je veux ton sourire, qui me comble de joie. Tu rayonnes dans mon existence. Je rattrape le temps perdu des guerres où l'on se détruisait mutuellement. Je t'aime, mamie, bien plus que cette jeune femme brune, gracile, tu dois t'en souvenir, si c'est te dire l'ampleur des sentiments. Maintenant, tu fais la paix dans mes tempêtes. Tu ne cesses d'enlever les clous quand on me cloue les poings. Je t'aime, Théoubesque. Ô langue maternelle, ô mon cher français, maçonnerie de matière gréco-latino-classique, féerique, dorée, dentelière, vivante, pour un épistolier célébrant la femme aimée sur épistyle. Aujourd'hui, je sais que je suis autre chose que crachat et canne de tout à n'en plus finir. Je suis un homme fier de ta campagne et de ton patois. Je suis un homme neuf, robuste, où coule le sang des paysans. Un bel homme, et je te remercie de me le rappeler lorsque j'en doute. Ô langue maternelle, grâce à vous, je peux louanger quelques dieux ailés. Je n'ai en effet pas besoin d'intermédiaire angélique pour remercier les dieux d'avoir conçu ma mère de cette jolie façon intérieure. Mais la photo est bonne, juste en deuxième colonne. Que va-t-il m'arriver? Je suis l'assassin de service. Ô langue maternelle, mon verbe précieux fait des tours et des tours de langue,
des tours et des tours d'orgue de barbarie pour célébrer la plus belle des femmes, celle qui ne m'a jamais abandonné, malgré mes méchancetés de naguère, d'un temps où il fallait bien exprimer, moi, le taiseux, mes souffrances endurées en classe. Aussi, je te prie de m'excuser pour tout. Des tours et des tours, vous dis-je, tout cela c'est de la rhétorique, des figures de style à foison, et mes images qui campent, sculptées dans le marbre, très bien veinées sur un piédestal, ma mère, si haute de vertu, et moi qui suis si noir en retour, et j'en pleure, et j'en pleure. Non, non, et puis non, je reste un bel homme empli de charme, une belle âme incarnée dans un corps pas si moche que ça. Je brille de l'intérieur et j'essaie de parvenir à ta hauteur. Et c'est si dur, c'est si dur. Ô langue maternelle, là, la photographie est bonne. Je vais être pendu demain matin, à moins que la première dame de France intervienne. Par chance, à ses yeux, je n'ai pas l'air méchant et elle veut me conduire sur le chemin du beau, ornemental mais conventionné, du palimpseste précieux, du mourant et palimpseste, pourtant d'or feuilleté. Incrusté en lettres dorées sur les parois de ton grand cœur de mamie, ce beau éclaire soudain mes regards de sombre tueur, ma tourmente enténébrée, mes loucheries chroniques, ô papyrus, ô lettrines d'entrelacs, ô écheveaux des traits ondulants qui se lèvent autour avec harmonie. La première dame de France veut me conduire vers un certain repentir à diriger sur le tableau des roses, le mien, à peindre désormais selon ses canons. Elle veut me conduire vers un certain repentir à diriger sur la toile Paris-Rose, peintre enfant de l'amour, moi-même, à la peindre désormais sans trop de pompe, sans trop de fougue, d'enthousiasme herculéen, d'où émergerait, hélas, quelque lyrisme fervent tout à fait inconvenant. Un portrait d'apparat sobre et académique, pas trop léché, où le peintre et sa mie maternelle resteraient à leur place, comme convenu, selon les règles renaissantes de la bienséance, du décorum, un lien à couver dans sa verticalité affective, dans sa rigueur verticale. La nuit est passée, longue et soucieuse à s'en arracher les ongles. Il n'y a jamais d'excès en amour, m'a fait remarquer la dame au petit matin, me laissant vivant, concluant qu'elle s'était aperçue que j'avais en fait l'œil plutôt intéressant. Elle a plaidé solidement ma cause, fermement. Du coup, son droit de veto m'a libéré de mes chaînes et laissé libre cours à mes tours et mes tours de joutes verbales. Alors depuis, j'en désire toutes les femmes. Toutes. Même jusqu'au travestissement non interdit. Jusqu'à une libération finale, sans plus de barrage, ni de barrière, ni d'écluse. Rendue au cours fluvial des sentiments, jusqu'à un lâcher d'étoiles enfin libéré à tous les vents. Jacob Isaac Liu Vanni Rostakovacci, Brigné, juin 2025. Si la photo est bonne, juste en deuxième colonne, il y a le voyou du jour qui a une petite gueule d'amour. Dans la rubrique du vice, il y a l'assassin de service qui n'a pas du tout l'air méchant, qui a plutôt l'œil intéressant. Coupable ou non coupable, s'il doit se mettre à table, que j'aimerais qu'il vienne pour se mettre à la mienne. Si la photo est bonne, il est bien de sa personne, n'a pas plus l'air d'un assassin que le fils de mon voisin. Ce gibier de potence, pas sorti de l'enfance, va faire sa dernière prière pour avoir trop aimé sa mère. Bref, on va pendre un malheureux qui avait le cœur trop généreux. Moi qui suis femme de président, j'en ai pas moins de cœur pour autant de voir tomber des têtes. À la fin ça m'embête. Et mon mari le président, qui m'aime bien, qui m'aime tant, quand j'ai le cœur qui flanche, tripote la balance. Si la photo est bonne, qu'on
m'amène ce jeune homme, ce fils de rien, ce tout est pire, cette crapule au doux sourire, ce grand gosse au cœur tendre qu'on n'a pas su comprendre. Je sens que je vais le conduire sur le chemin du repentir pour l'avenir de la France, contre la délinquance. C'est bon, je fais le premier geste, que la justice fasse le reste, surtout qu'il soit fidèle, surtout je vous rappelle, à l'image de son portrait, qu'il se ressemble trait pour trait. C'est mon ultime condition pour lui accorder mon pardon, qu'on m'amène ce jeune homme. Si la photo est bonne, si la photo est bonne, si la photo est bonne.